Horas amang inang, pajupang hita muse di channel YouTube namion, marhite akka pikiran nami, nahu patol has hami tu hita, anggiat boy mangurupi hita, di pangaradiota di jamita pertangyangan, songoni nang di jamita di parminggota siganuk minggu. Jala di video on patol hason nami matu hita, akka pikiran nami, taringot tu jamita, di hari Minggu tanggal 16 Juli 2020 di pasal men 55 ayat sada sah rodi ayat sia di bahasa Indonesia Mazmur pasal 65 ayat 1 sampai dengan ayat 9. Pos rohanami amanginang nungata jaha turpukon jala tapa husor-husor jala tapa tupa memuse manguhal umbagas dope taringat tutur pukon marhite akka bahan-bahan na adong di hita anggiat ma video namion songos sada bahan na boy mangurupi hita melengkapi akka pangaradiota. Amang inang di pikiran nami na perjulu takasma patol hasotta sada parange na arga di ngolu ni jolma manusia ima mananda debata. Sada pangalaho na ikonadong di bagasan sahalak jolma manusia ima mananda debata. Marhite si Daud ditogihon dohita asalam bagas mananda debata marhite turpuk taon. Ia pasal meton ima pasal men puji-pujian ucapan syukur na marharorowan sian panandaon na tikos sian parpasal meni tu debata sian si Daud na mananda asidohot holong ni rohani debata marhiteima tubu puji-pujian dohot roha mauliate di bagasan dirina. Na mangihut muse amanginang huidahami boido patol hasotta taringot tubu kuende 560 sia o debata tunglongang dorohaku manang di bahasa Indonesia, bila kulihat bintang gemerlapan maka jiwaku pun memujimu. Secara keseluruhan latar belakang Mazmur ini adalah pengakuan syukur kepada Allah atas kebaikan dan kasih-Nya yang dinyatakan dalam menciptakan, menjaga alam semesta, memberikan berkat kepada umat-Nya, mangalihon pasu-pasu, manopa portibion, mengaramuti perdalanan ningulu ni jolma manusia, manesa dosa ni jolma manusia, patupahon saluhut nauli nadenggan dingolu ni jolmai, alani ido tama, iko pujiota ibana. Di pikiran nami saluhut nai di patupa debata, alani holong ni rohana. Holong do namangonjar rohani debata laho mangulahon manang ahape, diusehon do ragam ni pasu-pasu ala ni holong ni rohana. Jala dipatakas do itong di Bibel tai di Yohanes 3 ayat 10 ala ni holong ni rohani debatado ditongos anakna nasasadai asa dapotan haluaon saluhut na porsea di ibana. Na mangihut muse amanginang boima patol hasotta manang pabagasota taringot tu hadirion ni jolma ise dohita di jolo di debata jala songon dia do parange nang parulauta na patut di jolo ni debata didok alai gabe imbaru mahamu dung muba pikiran muna asa tau hamu manibangi lomo ni rohani debata imanauli na hinalat sonna dohot na sundenggan di halomhon rohani debatado haluaun ni saluhut jolma manusiai ala nima di sesa dosata dung di sesa dosata di paimbaru mahita marhite hembaru ni tubuh ma roha mauliate di bagasan dirita atau ngahama na bui si piopotta sian turpuk taon di pikiran nami na perjulu ima unang dau hita sian ibana. Engkau yang mendengarkan doa, kepadamulah datang semua yang hidup. Berbahagialah orang yang engkau pilih dan yang engkau suruh mendekat untuk diam di pelataranmu.
Kiranya kami menjadi kenyang dengan segala yang baik di rumahmu, di baitmu yang kudus. Unang daw hita sian debata, nang manopa saluhut, naung paradehon saluhut di portibion, laho si pakyota, jala mangaramuti pardalanan ningolutta. Unang daw hita sian ibana, mian mahita di bagasan ibana. Songon buku endeta, boy dorapatol hasota, manang suruota ruasi marende ima Roma tu Jesus. Buku ende nomor 170 lalu. Roma tu Jesus na holong dorohana dihalak naro ay di palua ton ditai unang bemagoi matsay las rohatai muse molo ias sian dosape say Roma hita tu surgoi lao sonang ma disi. Roma hita, Roma hamuna luja jalana sorat na mangihut muse huida hami marparbue mahita di bagasan ibana. Mazmur 65 mengajarkan kita untuk hidup dalam kehadiran Allah yang melimpah. Mazmur ini mengajak kita untuk menghormati Allah sebagai pencipta dan memperhatikan anugerahnya yang terus mengalir dalam kehidupan kita. Dalam kehadirannya kita akan bertumbuh dan berbuah. Marparbue mahita di bagasan ibana. Kehidupan kita akan menjadi saksi bagi kemurahan hatinya. Marilah kita hidup dalam pengharapan dan pujian, menjalani kehidupan terhormat dan bersaksi akan anugerah Allah yang tak terhingga. Ima kepikiran nami amang inang na mungkin bui mengurupi hita di pangaradiota nanaeng si patu pauta, di jamita nanaeng si patol hasotta, di ruas ni huriatta.